Oke semuanya teman-teman, balik lagi di channel Yudistira ya. Jadi di video kali ini kita bakalan bahas motor F1zr ini lagi ya. Kebetulan hari ini ada waktu kosong dan pengen ganti oli motor ini teman-teman ya. Udah cukup lama, mungkin udah ada 3 bulanan belum diganti, dan motor ini hampir dipakai tiap hari juga. Nah jadi di video kali ini kita bakalan ganti pakai merek ini teman-teman, Yamaha loop ya, standar aja, enggak yang mahal-mahal kali teman-teman. Nah ini mereknya ya teman-teman, 20 W40 semi sintetik 0,8 liter api SG, pakai merek Yamaha loop lah, silver. Spesifikasinya seperti ini teman-teman. Performance, formula api, servis SG, melindungi mesin dari kausan, kerak, jelaga, dan oksidasi untuk mesin yang optimal. Yang kedua, formula dengan kualitas tinggi menghasilkan gas buang yang lebih rendah dan ramah lingkungan. Ya kalau di mobil di motor 2 tak tetap ya ada asapnya karena dia pakai oli samping. Formula semi sintetik memberikan perlindungan mesin yang baik dalam jangka waktu yang sama. Pasti banyak kali yang nanya-nanya ya, kenapa pakainya Yamaha loop, kenapa nggak pakai merek-merek yang lain, Shell dan lain-lain teman-teman ya. Aku juga pernah pakai Shell ya, pernah juga pakai Mesin dari Pertamina juga pernah. Cuman aku rasa ya standar aja lah, ikuti ininya aja. Karena motornya Yamaha ya pakai Yamaha loop aja lah, coba-coba teman-teman. Dan sebelumnya ini setelah turun mesin aku pakainya Yamaha loop juga, pakai Yamaha loop. Nah yang ini bisa kita tengok ya kalau memang yang asli atau enggak. Ini sobek di sini pastikan asli teman-teman. Jadi kalian stikernya ini bisa disobek walaupun ini tipis teman-teman. Kalau yang asli itu seperti ini. Ini asli teman-teman ya. Logonya. Nah, jadi bisa di scan barcode-nya teman-teman. Oli asli dari Yamaha. Scan QR. Buktikan keasliannya, dapatkan hadiah. Seperti inilah teman-teman. Kita langsung aja ganti olinya. Nah mungkin banyak juga yang nanya aku pakai oli samping apa. Oli samping yang biasa-biasa juga, F1zr Pro. Yang mudah-mudahan pakai ini belum pernah nge-gym ya teman-teman. Walaupun ini harganya ya cukup murah, tapi ya nggak murahan. 0,7 liter. Ini wanginya warni permen karet teman-teman. Aku juga pernah pakai yang warna hijau, kadang dicampur ya, di mix sama yang ini. Oke langsung aja kita ganti olinya teman-teman. Sebelumnya kita cek dulu ya oli lamanya gimana, aku pengen tahu. Ini motor udah 1 harian nggak dihidupin, jadi olinya udah pasti ke bawah semua teman-teman, belum diengkol-engkol. Olinya nggak ada.
Mantap.